Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita, yaitu di ketika kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, sampai di situ. Itu Allah Ta'ala bersifat kasih sayang. Ada hadis Rasulullah, "Takhallaqu bi akhlaqir rahman." Berakhlaklah seperti akhlaknya Allah, bukan menyamai, bukan. Kalau sudah Allah bersifat kasih sayang sebagai Sang Pencipta, maka ciptaan-ciptaannya pun juga bersifat kasih sayang. Allah Ta'ala itu tidak pemurkaan, Allah Ta'ala tidak pemarah, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa murka, Allah Ta'ala bisa marah, tapi kasih sayang Allah lebih dari murka dan marahnya Allah. Coba Bapak Ibu. Hadis Nabi dalam hadis qudsi disebutkan, "Inni lahamamtu an u'adziba ibadi." Aku ingin luluh lantakkan bumi dan langitku ini karena melihat hamba-hambaku di dunia ini membuat aku murka. Tetapi murka Allah itu ditarik lagi oleh Allah. Bahasa kitanya kada jadi. Karena melihat bayi yang tidak berdosa masih menyusui ibunya. Karena melihat orang-orang yang masih sujud di keheningan malam. Karena masih memandang orang-orang yang masih menyebut aku. Karena masih memandang orang-orang yang masih sembahyang, orang-orang yang masih menuntut ilmu, orang-orang yang masih menghidupkan agama. Kada jadi Allah Ta'ala. Coba Bapak Ibu. Sampai-sampai firman Allah, "Annal arda yarithuha ibadiyas shalihun." Bumi ini aku peruntukkan hanya untuk hamba-hambaku yang soleh. Yang lain yang bukan soleh hanya menumpang saja, ikut menumpang. Jangan benci dengan orang-orang soleh. Jangan benci dengan para alim ulama, para aulia. Karena mereka penolak bala di permukaan bumi. Nah, ini penting, Bapak Ibu. Itu masuk di ayat itu. Ayo kita berkasih sayangan. Jangan begesek-gesekan. Jangan berburuk-buruk sangkaan. Capek. Baik-baik sangka, darah tetap 120 per 80. Kalau ada nahi mungkar, kita sampaikan. Kalau ada amar ma'ruf, kita dukung. Tuh, Ar-Rahman Ar-Rahim. Dari mulai Bismillahirrahmanirrahim. Banyak-banyak kita mengerti orang, jangan kita paksa orang mengerti kita. Kita bermasalah terus dalam hidup. Handakkah kita bermasalah di dalam kehidupan? Kada mau, guru. Kalau handak bermasalah, urusi urusan orang. Nang bukan urusan kita, maurusi, kepo dengan orang. Teliti kesalahan orang. Wartawan ilegal. Banyak itu tuh, dia ada meneliti orang, meneliti kesalahan orang. Nah, Allah tidak memandang, menilai itu. Allah meneliti kesalahan kita. Ngapain kita sibuk meneliti kesalahan orang? Nah, kembali lagi kita. Kayak apa guru kepolisian tuh meneliti pembunuhan? Itu memang tugasnya. Itu mengungkap kasus namanya. Nggak jadi masalah, itu memang tugasnya. Kalau tidak diteliti, nanti kasus tidak terungkap. Nah, kemudian Bapak Ibu, kita teruskan dulu. Maliki yaumiddin. Raja di hari kiamat. Kita ingat akhirat, Bapak Ibu. Maliki yaumiddin itu kita ingat akhirat. Raja di hari kiamat. Kalau sudah kiamat terjadi, Allah berkata, "Limanil malikul yaum?" Ada hadis Nabi. Siapa yang berkuasa di dunia? Siapa yang berkuasa sekarang? Hei, orang-orang yang berkuasa. Sekarang siapa yang berkuasa? Allah cari Allah. Bubuhan yang berkuasa dicari Allah. Maliki yaumiddin, limanil mulkul yaum. Siapa yang berkuasa, yang sombong, yang sekehendaknya menghalalkan segala cara? Sekarang aku yang berkuasa, kata Allah. Dicari Allah Ta'ala pian, mulai RT, RW, lurah, camat, bupati, gubernur, presiden, kerajaan, nang raja-raja itu dicari Allah di hari kiamat. Heyu, bisa kada ini jadi RT ini. Dicari Allah Ta'ala. Aku, jar Allah, yang berkuasa. Kalau tahu Bapak Ibu lah makna Maliki yaumiddin, orang nang berkuasa tu merasa dikuasai Allah. Kada sakahandak hidup ni. Aku hanya diamanahi jadi RT. Aku hanya diamanahi jadi RW. Aku hanya diamanahi jadi lurah. Aku hanya diamanahi jadi camat. Aku hanya diamanahi jadi bupati. Aku hanya diamanahi jadi wali kota. Aku hanya diamanahi jadi gubernur. Aku hanya diamanahi jadi presiden. Aku hanya diamanahi sebagai raja. Aku hanya jongos kepercayaan rakyatku. Aku hanya jongos kepercayaan masyarakat di RT-ku. Aku hanya dijongos, aku jadi kepala desa di desaku. Nah, aku hanya sekedar kepercayaan. Coba Bapak Ibu, Maliki yaumiddin, tunduk. Sama jua jadi guru, hanya kepercayaan. Bukan dijadikan sebagai kesombongan. Apa disombongkan? Hanya sekedar kepercayaan. Nang ditakutkan tu, minta maaf, sudah tasambat nah di hati ini. Kanapa wayah ini apabila tuntung sudah menjabat, KPK mencari? Bingung jua. Coba pang jangan baurusan lawan KPK tu. Mau apa kan? Karena dipasanginya baju rumpi, nah, asal nah. Coba, kenapa? Ada apa? Makanya ulun pengajian ulun subuh minggu tu, Pak, di belakang kolam renang tu. Siapa nang korupsi, potong tangannya, buyak sudah. Mulai sampai pakan binatang, kebun binatang di Surabaya, dikorupsinya, kasihan binatang kelaparan. Ayo. Potong tangannya tuh. Nah, ada orang Islam efek jera. Kawanian guru ini, nah, hukum Islam disampaikan masa kada wani. Hukum Islam. Hukum Islam tuh. Tapi kan guru, negara kita kan kada negara Islam. Bujur kada negara Islam, ulun tahu ai. Tetapi kalau kita berdalih negara kita memang negara Republik Indonesia, bukan hukum Islam, apakah melakukan hukum Islam itu merugikan rakyat? Kada, bahkan baik rakyat tuh ya. Ayo yang hadir-hadir. Nah, dosa, karena ulun viral pulang. Nah, ayo. Maliki yaumiddin, raja di hari kiamat. Siapa yang berkuasa? Maliki yaumiddin. Dicari Allah orang-orang yang berpuasa. Lalu Bapak Ibu, kita turun. Kita ambil contoh kecil ja lah Bapak Ibu. Urang sakit tu nah Bapak Ibu, nang handak meninggal dunia tu sudah hilang kekuasaan. Urang sakit nang sakaratul maut tu napa lagi nang berkuasa apa? Ni nang di sekitar kita ni nang menunggu nang siapa tuh? Siapa nang bela diri? Ngintu aja kada mau bela diri. Banyak bisi harta tuh. Banyak punya harta tuh. Bininya tuh diincar urang ya. Ibu-ibu, pian, Bu ai, banyak bisi amas, Bu ai, di rumah. Pian nang kaya itu, Bu ai. Meninggal pian, modal bebini pulang tuh. Apalagi apa nang kita, yang kita banggakan apa, nang kita miliki ini apa? Dua aja, Pak Ibu, iman dan Islam, itu aja. Ulun kada handak mewariskan iman ulun, ulun kada handak mewariskan Islam ulun. Mun harta ulun waris ja situ. Tanah waris itu. Apapun yang ulun miliki waris, silakan. Iman Islam ulun, ulun kada handak warisakan. Ulun bulik membawa itu. Ulun bulik pulang membawa iman Islam ulun, nang lain kada. Kalau ai kena siapa pamandian di sini nih? Coba ikam kah kawan kau pamandian di sini? Ada rukun kematian di sini? Ada? Oh, belum ada. Ada lah pian pesan suatu saat kalau kita meninggal, kalau aku meninggal kena anu kain kapannya dikantongiakan lah, ulahakan kantongnya, aku handak membawa HP, ada lah. Makanya kain kapan tuh kalau bakantong. Berarti kan yang dibawa-bawa. Nah, ayo yang ada. Malik yaumiddin. Ingat Bapak Ibu, kita akan pulang ke akhirat. Apalah hidup ini Pak Ibu? Ujung-ujungnya meninggal dunia. Kita ambil contoh. Ini contoh. Ulun ini bukan anu Bapak Ibu, tapi penting jua update buat Pak Ibu. Kita ambil contoh artis ya nah, tapi ulun ini bukan penggemar artis. Ingatkah pian Agnes Monica? Ya kalau ini Agnes Monica tuh masih hidup orangnya. Lain, Nike Ardilla. Itu umurnya berapa tuh meninggal tuh? 19 tahun kan berapa? Itu naik daun tuh. Jar kita tuh waktu naik daun Nike Ardilla terkenal lagunya tuh, beuh, ulun penggemar lagunya kaya apa lah. Inya urang santriwati asalnya, qariahnya itu. Ayo, Bapak Ibu. Terkenal. Untungnya inya itu anak angkatnya Guru Sekumpul. Inya Guru Sekumpul. Nike Ardilla. Asalnya umurnya 19 tahun. Itu naik daunnya meninggal dunia. Dua, Olga Saputra. Mak Nurdin tahu lah. Naik daunnya tuh. Tampil ngintu pina bapandir, ulun gin tatawa. Lain lawan adingnya Billy, nah, tahu jua lah Udin nih. Ayo. Dua. Ini nang artis nang naik daunnya, nang waktu ngetop-ngetopnya habis. Satu lagi lah, minta maaf. Zulia Perez. Ini tahu semuanya nih. Nang panjang umur sampai wahini, tapi pinanya akhir-akhirnya nih kada pas lah. Rhoma Irama. Ini ikut mengusir habaib. Nah, ini salahnya. Coba, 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 Bapak Ibu. Kita ambil situ. Nah, itu orang-orang tenar, orang-orang naik daun meninggal. Ulun tanya sama sampian-sampian yang hadir. Adakah kita-kita yang hadir ini keluarga berpikir apa yang kita persiapkan supaya mengalir pahala kita, walaupun kada dihadiahi anak cucu, dihauli kada apa-apa, kada didoakan kada apa-apa, tapi mengalir terus pahalanya di ketika kita meninggal dunia. Pikirkan itu. Pikirkan itu. Bujuran keluarga. Pikirkan itu. Kada dihauli, kada apa-apa. Kada didoakan, kada apa-apa. Tapi mengalir pahalanya. Pikirkan masing-masing. Apa sumbangsih pian untuk agama ini selama kita hidup? Bujuran tuh orangnya, ulun sayang lawan buhan pian. Kalau mewariskan harta, ada pian punya harta, itu dinikmati anak pian, dinikmati kena. Menikmati untuk kita apa? Kita nih memikirkan diri kita untuk kita supaya mengalir ke dalam kubur. Adalah kalau sekedar hidup, meninggal, selesai. Yang kita pikirkan apabila kita meninggal dunia, ada pahala-pahala yang mengalir sudah kita persiapkan. Kada perlu manusia tahu, tetapi perlu kita pikirkan. Ayo nih, hati-hati. Pian memikirkan, apabila aku meninggal, nak ai, andai kata ikam tuh usahamu kada maju, harta abah banyak aja, nak ai. Tujuh turunan kada habis ikam makan. Adalah kita memikirkan, kalau aku meninggal, aku harus ada yang selalu mengalir. Masjid ini tanahnya tanah siapa? Bangunan ini mewah nang kaya ini, ini inisiatif siapa? Jadi ada pengajian nih, ini rapat dari siapa? Pemikiran dari siapa? Nang handak meminta ulun datang ke sini, awalnya dari siapa? Itu mengalir terus tuh. Mengalir terus. Yasinan di kampung pian ini ada. Siapa nang merintis awal-awal yasinan? Nah, itu mengalir terus tuh pahalanya tuh. Nang manyabung ayam di kampung anu tuh siapa nang merintis? Nah, meninggal dunia guru urangnya sudah. Nah, jangan, jangan. Ayo, harus ada. Pian punya anak, menyekolahkan anak, lalu anak menjadi soleh, menjadi soleha, itu pahala pian itu mengalir terus. Mendukung TPA, manukarakan Qurannya, manukarakan tasnya, itu tuh jadi pahala. Tuh, nih ibu-ibu, bapak-bapak nih. Siapa nang menyiapakan tuh di sebahagian ulun, sebagian kami nih, imbah pengajian tuh makanan di belakang tuh panitia. Ya kalau ini sebagian kita-kita nih, tuh siapa tuh duitnya dimakani oleh orang-orang soleh, solehah, ada nang makanan itu. Lalu nang dimakan diminum tuh kada selalu jadi ampas semua. Tuh nang 24 jam dapat pahala terus. Ulun teringat kelakuan pian panitia ai. Guru Syukri itu abah sidin kada urang alim, mama sidin kada urang alim, urang pedagang di Amuntai. Jual alat-alat bangunan, ngaran sidin ja Unus. Harat ngaran urang tu, baris nang harat baris apa? Oh, urang bahari, Unus, Haji Unus. Dangsanak Guru Sukri itu urang bisnis. Tapi akhlaknya, akhlaknya abahnya Guru Sukri. Setiap Jumat, bahasa kita tuh manggawil tuan guru balima baanam. Guru, pian ke rumah anu, ke rumah ulun. Guru, pian ke rumah ulun. Guru, pian ke rumah ulun. Guru, pian ke rumah ulun. Nang hari Jumat tuh balima baanam tuan guru ke rumahan. Sampai ke rumah tuan guru tadi, balum bulik ke rumah sidin lagi, makanan, doa salamat, doaakan anak ulun. Siapakah di antaranya tuh nang beberkah? Mudahan ada nang kaya pian, tuan guru ai. Siapakah mun kada anak cucu? Doa dulu tuan guru, Guru Sukri nang muncul. Itu Guru Sukri nang ngomong sama ulun, abahku tu ding ai katuju manjamu urang kada banyak sadikit, wadai kah, banyu kah, nasi kah. Berkah abahku kaya itu. Apa? Aku kada alim sudah, jar abahnya Guru Sukri. Aku handak nang aku sediakan tu menjadi darah daging di awak tuan guru itu. Inya 24 jam beibadat, maajar kemana-mana. Nasiku ada di awak sidin, banyu nang aku siapkan ada di awak sidin. Itulah jar sidin amal jariahku. Masya Allah. Ulun tanya, nang kita makan, kita minum, semuanya jadi ampas kah? Kada banyak ding ai, sedikit. Nang bayasinan-bayasinan di kampung, itu sedekah pian tuh, silaturahim pian, menjamu orang-orang soleh. Ibu-ibu di kampung ada bayasinan lah, Bu, pian, Bu. Nah, itu we amal jariah pian tuh. Mungkin nang merintis-rintis urang bayasinan tuh di mana-mana sudah meninggal dunia. Ulun tanya, ada ibu-ibu bayasinan di daerah Kebun Karet itu. Nang merintis siapa? Meninggal dahulu. Nang ini beberapa putaran generasi sudah dulu. Mengalir terus pahalanya, multi level marketing. Ya Allah. Ayo. Kita, Bapak Ibu, nah, kembali lagi ingat waktu lo. Kita semua ini paling-paling yang mahauli kita nih kaina meninggal anak, paling-paling sampai cucu, itu ja nang tahu kuburan kita setelah ke atas pada cucu. Buyut, kuburan kita jadi kuburan tua. Kadada kenal lagi ini kuburan siapa. Kalau nisannya patah, dilapis bubuhannya. Biar jadi kuburan tua, tapi 24 jam pahalanya mengalir terus. Ayo, nang maurus-urus masjid, itu amal jariah pian. Nih, di sini ada beberapa pengurus masjid di sini, ulun lihat jua. Ayo, ulun nih tahulah Bapak Ibu, dijadikan bubuhannya penasihat masjid di mana-mana. Apabila ada ini pemikiran, inggih, pakai telepon aja, guru kawa lah hadir, kada kawa. Tapi pian diharapkan guru, pendapatnya ulun rekam, jadi amal jariah ulun. Walaupun pandiran banyak nang kada baik kadang-kadang, nang baiknya urang harumnya, nang jahatnya saurang sakalinya, itu pang jadi pengurus, bilang kurus awak. Minta maaf ai. Itu amal jariah pian. Ayo yang hadir-hadir. Guru Khalilur Rahman. Nah, ini Guru Khalil. Sidin waktu jadi bupati memikirkan jalan-jalan untuk urang ziarah di sekitar wilayah Martapura. Meninggal sidin, mengalir tuh pahalanya tuh. Jalan-jalan ke Kelampayan ke mana-mana tuh, sidin memikirakannya. Zaman Guru Sekumpul memadahi guru, bukan, Gubernur Rudy Arifin, abahnya Pak Aditya, ikam nih mumpung jadi bupati, tuh Masjid Al Karamah tuh direnovasi. Apa ada sidin cari bubuhan nang tukang-tukang profesional supaya ikam mun habis masa jabatan mengalir ja pahala ka ikam. Coba. Jadi gubernur, Masjid Sabilal Muhtadin itu bocor, renovasi. Zaman siapa tuh? Zaman Pak Rudy Ariffin jua. Guru Sekumpul maatur. Habis masa jabatannya Pak Rudy Ariffin, mengalir gitu pahalanya ka sidin tuh. Nah, ini jadi bupati, jadi gubernur, bahahancur masjid ja. Nah, ada jua kelakuan. Tapi kadada pang di daerah kita ada. Di mana atau jauh? Nah. Bapak Haji Nurhin tuh termasuk bos mungkin mau itu. Masjid dimiwahi, jangan kayak di Duta Mall, halus. Ya. Kayak mall, masjidnya ya, Pak. Dinyamani orang Islam tuh. Inya dekat lawan ulama. Bapak Haji Nurhin itu sidin itu. Sidin dekat lawan ulama, lawan Guru Sekumpul dekat, lawan Guru Sukri dekat, lawan Guru Zundi dekat. Sidin. Coba, ini kita jadi contoh, Pak RW. Haji Mukhyar di Hulu Sungai bajual tanah di daerah Tanjung 36 miliar, Pak. 6 miliar sorangan membangun masjid di Palampitan situ. Nang jauh masyarakat tuh ke masjid, membangun masjid sorangan di situ. Haji Sya'rani membangun masjid sorangan di Kota Raden situ. Si Anu membangun diskotek sorangan aja. Nah, paham gitu. Ulun ni kawa bahiri lawan orang-orang nang luar biasa. Kada kawa kita kaya urang kaya itu. Nah, sumbangsih pemikiran, tenaga. Ayo yang hadir-hadir. Karena tadi disiapakan minum macam-macam, minum dulu lah. Pada ulun selama pengaji ini jarang minum. Di sini nih jarang minum ulun. Napa guru? Kaasikan menerangkan, lalu kada ingat minum. Nah, ayo yang hadir, pikirakan untuk akhirat kita. Kalau dunia kita banyak ja nang memikirakan, tuha kita, abah mama tenang ja pian. Dunia pian kami jamin, adalah anak tu bapandir, tenang ja mai bahai, akhirat pian kami jamin, adalah. Adakah? Oh, ada? Kada ada. Nah, mun dunia kita bisa aja dijamin. Sampai ulun nih, Pak ai, Bu ai, nih ulun nih. Beberapa hari ini pengajian ulun pakai kendaraan. Nih, jamaah banyak aja nang tahu. Karena mertua ulun sakit, mobil perlu dipakai, pakai aja. Pakai kendaraan ulun. Banyak ja tawaran-tawaran tuh. Guru ulun jemput kah? Kada. Ulun merasaakan, ulun dari nol jua waktu itu. Sampai-sampai mudahan WA-nya nah belum dihapus lah. Ada aja Bapak Ibu, banyak kada kehitungan. Nah, Bapak Ibu. Nah, WA-nya nah. Murid-murid nih. Assalamualaikum guru. Mobil ulun, ulun antarkah guru? Tasarah pian ja mamakai guru ai. Nah. Pian pilih mobil nang mana nang handak. Handak. Di hati ulun, SPBU antre. Nah. Antri. Bisa aja bakandaraan ulun, Pak, Ibu. Tuh, tawaran nah. Ulun antar gula sekarang. Napa jawaban ulun? Alhamdulillah, terima kasih atas tawaran sampean. Insya Allah apabila ulun perlu, ulun ada ja ma-WA pian. Ulun kada perlu, kada ulun WA WA. Ayo. Banyak, Pak, Ibu. Nah, dunia kita itu mobil nang mana nang handak, pian pilih aja. Kada tepak nah, kada kepakai, Guru ai. Nah, kada kepakai. Mantap banar ini. Kenapa sidin ini bos showroom? Minta tawa ya. Ya Allah, ayo yang hadir-hadir. Nih, Malik Yaumiddin mengingatkan akhirat kita, keluarga. Tujuan kita di dunia ini, ingat, ingat, ini nasihat guru ulun. Dunia ini tempat meninggal, bukan tempat tinggal. Itu aja deh. Dunia ini tempat meninggal, bukan tempat tinggal. Tempat tinggal kita kena semuanya di surga. Amin. Jangan betah pian di dunia ini, jangan betah. Hanya karena tempat meninggal. Ada umur urang tuh meninggalnya 40 tahun meninggal. Haulnya 85 tahun. Banyak di mana sidin tuh? Umur 40 tahun meninggal, mahaulnya 85 tahun. Datu Kalampayan 105 meninggal, haulnya 2 abad lebih. Berapa kita betah di dunia ini? Tapi mun handak badahulu meninggal, pian ja, ulun kaina. Malik Yaumiddin. Ayo yang hadir-hadir, tujukan hidup untuk kebahagiaan akhirat kita. Ini menasihati kita. Malik Yaumiddin. Insya Allah kita sambung supaya ini menyatu, Pak Ibu, dalam bacaan kita. Lalu kita membujurkan bacaan kita, hati kita sudah connect dengan nasihat ini. Karena ini pasti kita baca di setiap sembahyang, baik yang fardu, baik yang sunat. Ada nasihat yang luar biasa dari firman Allah. Ini mempengaruhi cara kita hidup. Insya Allah minggu depan kita sambung lagi urusan masalah ayat ini. Ulun menerangkan rahasianya semuanya. Maaf, itu dari tafsir-tafsir Al-Quran. Walaupun kita kada tabaca kitab, ini penting supaya hati kita waktu membaca tuh connect hati kita. Nasihat dari Allah yang luar biasa. Nah, jamnya sudah pas, cukup sampai di sini. Mudahan apa yang disampaikan dari rahasia Malik Yaumiddin, tujukan dunia ini supaya menjadi kebahagiaan, keselamatan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma qdi hajatina wa yassir lana umurana. Allahumma qdi hajatina wa yassir lana umurana. Allahumma qdi hajatina wa yassir lana umurana. Warzuqna wa li jami'il hadirin wal hadirat fi hadzal masjid sihhah, afiyah, wassalamah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.